Ҫуллахи пек шӑрӑх кунсем хыҫҫӑн Чӑваш Ене уҫӑ ҫанталӑк килет. Ӑна сӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, сӑлтавӗ ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗнчен пирӗн еннелле куҫакан сивӗ сывлӑш хумӗсем. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчи ҫанталӑк ҫуллахи пек шӑрӑх тӑчӗ. Кӑнтӑрла сывлӑш температури вӑтамран 17 градус пулчӗ. Ку вӑл нормӑран 5-6 градус пысӑкрах. Анчах та паянхи ӑшӑ ҫанталӑк часах улшӑнасса систереҫҫӗ ӑна сӑнакансем. Чӑваш Ен ҫывӑхӗнчи Скандинави антициклонӗ иртсе кайнӑ май республикӑра ҫывӑх кунсенче сивӗтет, ҫумӑр ҫӑвать. Эрнекун сывлӑш температури 12 градусран иртмӗ. Канмалли кунсенче ӑшӑтать, анчах вырӑн-вырӑн аслатиллӗ ҫумӑр ҫӑвӗ, ҫил-тӑвӑл тухас хӑрушлӑх та пур. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев.